sekali-kali nerangno masalah awailu suwar. Awailu suwar itu sing masyhur iku alif lam mim ya, awal napa Baqarah. Terus napa malih? Alif lam ra. Terus alif lam mim ra, terus Yasin Toha Ain Sin Qaf Ha Mim Kaf Ya Ain Shad, terus Nun Qaf ya sekitar nih. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan, meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soale angger ngono ngendikan Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Wis mulai ngarep nganti nguri. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Pun suwe Mbah nek Allah langkung pirsa. Regane angger urus di Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Maksudnya serau sanjenan kandhani mun ngertos nek Allah langkung napa. Tapi sebetulnya Imam Suyuti di luar Jalalain itu punya banyak karangan kitab besar, termasuk Majma' al-Bahrain. Belum ada tafsir sebesar tafsirnya Imam Suyuti, jadi Majma' al-Bahrain. Nah, tapi alhamdulillah saking besarnya nggak ada yang punya. Jadi akhirnya dua ini apa? Jalalain. Soalnya regane jutaan ya. Jalalain ora paham mau menemukan apa? Majma' al-Bahrain. Tapi sebetulnya bisa dinalar begini. Menurut mukaddimahnya tafsir At-Tabari begini komentar beliau itu. Wa minal abasi akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafadz atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran, karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Madinah di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Dia dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhatabnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhatabnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar maknal murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar maknal murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini ki mau niat ngaji Quran ya, jenengan kudu siap mikir serius. Ojo amen arep-arep janji swarga ancaman apa neraka. Contohnya ngeten ya. Kula contohno sing real teng hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besare Nabi. Umar bin Khattab zaman itu nggih musuh besar sinten Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid bin Mughirah, bapaknya Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abdul Hakam bin sinten bin Hisham. Ya mbake min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid, ma huwa bikalamil bashar, tidak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman, tapi tetap komentar ma huwa bikalamil bashar, bahwa Quran itu tidak mungkin omongan manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzule innahu fakkar wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar napa summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir enake ngomentari Quran niku apa ya summa nazar. Bareng dipikir-pikir enake piye ngomentari Quran, nazar maknane mikir. Summa nazar bareng dipikir-pikir gak tok summa abasa wa basar. Abasa merenggut serai nak kabeh ngomentari omongane Muhammad urwepot. Diarani omongane menungso aku luwih pinter iso nandingi. Nak tak arani wahyu ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai order. Summa tawalla napa? Wastakbar terus faqala in hadza
illa sikhru yusar. Wae kesimpulannya dekne terus tawalla niku mengo wastakbaru sombong. Akhirnya dekne ngomentari in hadza illa sikhru yusar. In hadza illa qaulul bashar. Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra Nathar. Disewa larang-larang jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, si maca napa Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat niku mau iso sajae bener tapi tanpa kualitas makna. Sajae bener tapi tanpa kualitas napa makna. Nek tengene Quran kan wadhariyati dzarwa fal hamilati nawa wikra fal jariyati isra fal muqassimati nawa amra, misalnya kan urut itu sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna nawa wadhariyati dzarwa fal hamilati saterusé. Dene ora mau cerita wattokhinati tokhna demi perempuan sing nutu gabah wal khobizati khobza bariku terus gawe roti. Soalnya wes bareng ordere nyaingi alam nasroh laka sodrok ndekne ngarang ad-difta umat difta wa ma adraka bad-difta. Wah bener. Terus ordere meneh kon nyaingi alam taro kaifa fa'ala rabbuka biasa bil fil. Ndekne nggih karangan al filu mal fil wa ma adraka mal fil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir. Dadi kowe roh penggane wong wedok iku tukang nutu gandum, bariku terus gawe napa roti. Kowe roh kodhok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku ad-difta utawa matifta. Kon ini alam nasroh laka sadra. Suwe-suwe wale tu muni ngene Abu Jahal barang. Kowe ku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku jek apik ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa gak mutu. Mulane Quran wani nantang kul fa'tu bi asyri suwarim mislihi napa muftaroyat. Sebagian ayat kul fa'tu bi suratim min misli. Nah sak surat ra iso wis 10 wae bi asyri suwarim mislihi muftaroyatin. Nah dhewean ra iso ora apa-apa wa tu manis tatatum min dunillah. Nah ra iso dhewean yo ngajak boleh. Mane kiai kudu kuat Kang. Kiai pe disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi ya urung pati napa kiai. Apa meneh cek ndonga wedi ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet nak mandi ya mandi, nek ora ya wis anggap ae nak mandi bebasna kok utang nek bar. Oh repot. Kalau riyen anyaran kiai sering dilengno kiai-kiai Gus biasane kiai pertama dijajal Gus disantet. Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha pangeran mata ini aduk dukun santai teh lha apa mata ini aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya tosin atau hamim atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai abatasa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban. Saya yang ngono-ngono.
Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham tuh kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad, artinya tidak ada makna murad terus tosin itu piye, sin piye terus dari dukun haikal ditulis, lah itu dukun kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksudnya? Artinya secara lughat itu so dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abata saja. Kalau belajar tajwid, misalnya kamu harus belajar babi, bubak, tati, tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sampean tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek lha apa mateni Muhammad. Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adik kandung diparani pas sampai Khobab bin Arad beberapa sahabat maca Quran gitu, toha ma anzalna alaikal qur'ana ditasbih. Kon baleni be Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ma huwa bi kalamil basar, ini pasti ndak kalamil basar, ini ndak iman deh. Karena paham ma anzalna, padahal dia masih apa? Masih kafir. Lah sing lucu Walid itu gento kang bapak Khalid. Makanya Khalid itu jadi panglima perang lah ya rontok. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah. Niku nakalipol. Nakalipol niku Quran niku ngendikan Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho. Sing ayat setunggal. Wala tuti kullahallafim mahin hamazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utulim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten. Pokoknya dari tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nak mboten songo pitu saja. Wala tuti kullahallafim mahin hamazim masyaim binamim mannail lil khairi mu'tadin asim utulim ba'da dzalika zanim angkana dzalik. Pokoke songo nggih. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf itu tukang sumpah. Kullah halafin mahinin sing orang itu hina. Kullah halafin mahin hamazim masya. Hamaz itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Woe tukang fitnah. Masyaim binami manna'il lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan, mu'tadin terus meliwati batas, athimin banyak. Anjen Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nah cara fikih ngarang kitab kan al awal asani asalis arabi atau awaluha saniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahallafim mahin hammazim masyaim binami manna'il lil khairi mu'tadin asim utulim ba'da dzalika zanim. Lepas zanim tersinggung Walid. Miso-miso dene. Parani mboke diparani, mbok iku ibu. Bu. Muhammad tuh nyifati aku songo bener kabeh, aku yo paham. Pancen aku wong kurang ajar, aku iku tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku zalim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad orang bodoh lucu kan, padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Gue ora iso loh belajar. Ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku, terus belajar sak tafsire. Zaman niku ora ono jalanan, Kang. Ora ono jembrak, ora ono. Zaman niku dene paham. Zanim maknane ngaku-ngaku. Zanim da'in lin nasab. Dene ku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku mimbani Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibuke diancam. Mboke udah tak pateni. Mergo
sifat songo aku sing 8 paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku 8 iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngaragoro, dene Muhammad iku ora ngaragoro. Jadi wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Akhirnya ibuke ngaku ngene lho, Cung. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku akeh, dunyane bapak emak akeh nasab terhormat. Famak kanat nirro'iyah min nafsi. Akhirnya aku itu dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh itu anak. Ya kue itu. Mulane kue darane kuras dinyek Quran mau ngaku-ngaku. Fabu katil karro'i bapakmu tukang angon itu. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha Quran ora sekedar bener kan, nate ku yo enak. Nek wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan ayal kan. Ngomong bener cek nganggo nopo sajak. Nek ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tuh nganggo sajak wala tuti' kullahallafim mahin hammazim masya'im binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Sik nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy ta. Mergo bapake nopo impoten. Ngangkel sekolah mboe. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon. Cek ceritane piye ora tak pateni jenengan. Wong Arab ngaku mbok. Cung bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ana kiai maca anin. Inin iku napa? Impoten. Iku Quran kan. Dadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitobe kadang wong kafir. Mau jelas toh kuliah yuhal kafirun ayo la abudu ma ta'budun qul lil ladzina kafaru satughlabuna. Apa laku ya mbek sampean? Lah aku iso nonton akeh, kurang akeh. Lha iya kuliah yuhal kafirun khitobe sapa? Wong kafir, mergo berharap supaya Islam. Misalnya qul huwallahu ahad pertama ya gara-gara wong kafir mat. Kita ini sering punya Tuhan, Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah pengiranan kok apa mat? Mereka memikir Tuhan tuh ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono qul huwallahu ahad Allahus. Terus wong kafir paham. Berarti hebat mat pengiranan. Mergo bahannya ndak materi. Ya kasih Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? Amin dabin, am hajarin, an fiddatin, kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Kanjeng Nabi kon nerangno qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya akeh sing iman. Ya, mulane kan ora paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab. Dadi dia alasan mergo kita ora ora wong napa Arab. Sengono ae sebentar koyo pangeran marep buka. Basa Jawa mawon. Tak kaya wawan nabi kamu basa Jawa mawon. Ah gendingan wong kan akhir sing ra iso bingung. Akhirnya takok pangeran Gusti wari basa Jawa. Anake wali tenan yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi sampean tutup wedi. Kemana sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib alim nak cerita niku masyhur. Termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku
donga juk mukasyafah. Kepengin roh mletene Umar tok akhirat ta ora? Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora? Jangan-jangan nak ketemu kanakir jijeng wedi mulai. Walhasil Sidina Ali iku mukasyafah roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajahnya menakutkan. Digambarkan matane iku kaya kendil sing terbakar merah. Teko tek disewentak mbek Umar. Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Kau sing sopan mbak. Mirip mungkar nakir. Disentak toko pertama disentak. Malah dari situ Ali nyentak kok nganti itu akhirat. Jadi mungkar nakir disentak sampai mbak sinten. Umar. Matur pangeran Gusti niku kok nyentak kula padahal kula sesuai prosedur. Sebab pangeran didhawuhi mulane wong dikira-kira mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah macak sing apik, macak. Akhirnya takoke ngapunten. Wah karena akhirnya mending ngapunten. Astag seramutu ternyata. Oh repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari nopo riwayat kabiron an kabirin. Kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan ya. Di wonten tiyang apal surat Tabarok, apalnya nganti mati gak lali. Eling-eling dadi kena apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Ini sampai kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu muamin fadhaili surati Tabarok kan sumiyat hadis surah al-waqiyah al-munjiyah. Napa al-waqiyah al-munjiyah? Munjiyah yang memberi keselamatan. Al-waqiyah bisa menjaga dari siksa napa kubur. Mongkar nangir teko wong iku ape digebuki. Karena dia nakal, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya mungkar nakir dimaki-maki. Mungkar nakir, kamu tahu saya siapa? Ya tahu, kamu itu anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat, sehingga anti kalamuwah, kamu itu kalamuwah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada di dalamnya karena dia hafal Tabarok. Tapi jaman kan nakir, masalahnya dekne nakal aku kudu jotosi dekne. Iya tapi masalah aku ning jero nek nak jotosi kena aku, berarti kira sopan mbek kalamu wae. Pontan-pontan. Jare mungkar nakir, ya wala uhibbu isaataki. Aku yo ora seneng eleki kowe kalamu aku yo ora wani. Ya nek ora wani rasa siksa. Wah bingung mungkar nakir piye iki nggak bulete kudu disiksa tapi dekne hafal Tabarok. Iku Tabarok tok lho, Kang. Wes, wah saya ngapal 114 surat ya, Quran itu gini, 114 ya. Wes 114 ini lebih kulhu muawidatan macam-macam. Apal surat sitok, Baqarah nu marem Kang, 2 juz setengah. Sitok dari kulhu agak tunggal. Akhirnya, yos ngene wae. Matur pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe pangeran. Aku rawani kuwe sebagai kalamu ya aturane pangeran. Wis saiki aku ora ndek keputusan. Mung karena aku sing mletene kono iku iso ditaklono. Wis saya matur pangeran. Matur pangeran karena sudah di depan Tuhan, mung karena aku rawani ngomong. Gue ning ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe godo wong dituthuk remuk sak walang-walang. Saya itu tidak pernah bayangkan muka nakir yang seperti itu. Sama nih kado bayang ngono insyaallah ngalami seperti itu. Kalau mboten nate kalau bayang muka nakir seperti itu enggak. Mboten nate. Kalau bayang teko disambut secara baik-baik. Aku nak kiai nek cerita wong karno angkur, nggo godo wong dituthuk sak walang-walang. Saya cok angel kok mboten nate bayang. Ngenyak uang, betul-betul kau bayang. Nah, sampean bayang ngoten nggih monggo nak akan kejadiannya seperti itu. Akhirnya matur pangeran, Gusti, caniki ora sopan ya. Makhluke jenengan setunggal ora sopan. Monggo karuan kala muka ape ditutuki.
Iya mungkar nakir, kowe wani mbek kalam. Mutiange nakal Gusti. Ya tapi masalahnya gawa kalami, wong iku gawa Quran. Bos boy bantah-bantah non terus Allah menangno surat Tabarok. Isfa'illah, yus kowe nyafaati wong iku. Mungkar nakir miris ra usah kowe ora ngurusi wong iki urusanku. Disafaati. Mulane terus tren wong do ngapal surat napa Tabarok. Tapi nak wong lelape disiksa iku ape mati lali. Mulane ngapal pas sampai mati wae. Tapi ini nyata. Mulane masyhur wonten riwayat fa'in napa jenenge la subhanallah la tahurrannakum hadhil maskhif al muallaqah fa inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'ana. Sebagian riwayat fa inna Allaha la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil Qur'an. Kowe kok jogeman hanya terlena karena Quran itu sudah dimushafkan, kemudian Anda tidak menghafalkan Quran. Kamu harus hafal Quran sampai ada di hati Anda, karena Allah tidak akan menyiksa hati yang di dalamnya ada Al-Quran. Ya logikanya gampang, Kang. Muka nakir nyiksa wong hafal Quran si apal lho syaratnya ora pas semaan ning donya tok, nganti mati ku apal. Kan gak sopan mosok ana kalamu disiksa. Lan iki bayangno semaan sok ben ngarepe pangeran, Kang. Aja mending ngarepe wong sekali-kali bayangno tetep apal nganti sowan pangeran. Ya minimal kalau ijazah, minimal kita tahu khatam Quran fi sholat. Kalau menate, mungkin sampean durung nate. Buatan semaan Kang, ya ora usah makmum. Saya itu pernah ngatam Quran fi sholat itu 2,5 bulan. Satu hari kira-kira itu 2 lembar setengah. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Gak paham maknanya ya tak ulang lagi. Kalau sampean kan tidak ada urusan dengan makna, malah penak, malah cepat, malah aman, malah lancar. Giyebut ya, okay. Kalau mulai kalau mboten lepat itu sekitar awal Jumadil Ulam, Jumadil awal akhir Rejab ruwah poso. Pokoke kula khatam niku poso akhir. Guling-gilingan Gusti niki kula setor Quran mbek jenengan, mbek guru nate, mbek bapak nate niki kula setor mbek jenengan. Nggak salah ki kula baleni, sak rakaate ki kula baleni. Nggih kula jagani wae tak nggo nantang mungkar nakir wae maksudnya wae kira perkara nasuhan mungkar nakir. Nggih kula pun siap-siap mboten bayangno sing nggawa godho niku lho. Kula dadi mun niku mboten kula bayangno. Saya yakin dia akan baik-baik saja maksudnya. Nah, ini gaya tak omongi, saya tidak pernah bayangkan Anda seperti itu. Berlakulah seperti itu sama orang-orang yang membayangkan Anda seperti itu. Misalnya Anda. Mesti ini balik malih. Jadi kalau sampean memahami Quran itu bisa. Buktinya tiang kafir yang berdua itu sering Islam mergo ngrungokno wacanan Quran, termasuk Sayyidina Umar bin Khattab. Masyhur Kang tenggene Mekah ketika Nabi baca Quran di depan umum itu orang kafir pun mau iman. Masyhur itu ketika Nabi duka itu karena mau sholat dihalang-halangi teng Ka'bah. Nggih. Nabi maca Hamim tanzilu minar rahmanir rahim kitabun fusilat ayatu Qur'anan Arabiyya liqaumi ya'lamun basyira wa nadhiru. Itu Abu Jahal, Walid, Utbah bin Saibah, Rabi'ah itu semuanya mendengarkan. Wah, Muhammad itu hebat. Itu tertegun semua mendengarkan Quran ya. Bareng mulai ayat ini mereka kaget. Fa'in a'radu fakul anzartukum sa'iqatam mithla sa'iqati adiw wasamud. Fa'in a'radu, kalau mereka menolak Quran, fakul anzartukum, maka peringatkan Muhammad kepada mereka, anzartukum sa'iqatam misla sa'iqati adiw wasamud. Mereka akan mengalami halilintar yang menyiksa mereka sebagaimana siksaan pada kaum Ad dan Samud. Niku Walid bin Mughirah, orang-orang bani Quraisy. Langsung mulutnya Nabi lu ditutup ambek lesan, ditutup sebagai bentuk hormat. Unas itu kayak Muhammad bin Rahim. Kufa anna ya Muhammad. Mat aku elek-elek ngene jek dulurem padha-padha wong Quraisy. Macam Quran aja mbok terusno. Mergo ngerti bacaan Muhammad ini akan direaksi oleh langit dan akan menjadi sa'iqatam misla sa'iqati adiw wasam. Faham, mereka faham kalau ini enggak main-main. Jadi kan nunjuk nona Quran itu bisa difahami. Karena enggak mungkin Allah ngendikan ning gone wong Mekah kemudian dengan semua lafaz yang tidak bisa difahami. Paham sih kalau maksudnya.
Nah, karena kita sekarang problem kita kan kita ndak orang Arab, gak tahu ngaji. Orang ngaji ya mau ngaji torekoh, ngaji wiridan. Kan ya ora detail alim. Sing alim ya kadang ora ahli Quran, mau ahli fikih kan ruwet. Kita ini mengalami sekian problem. Bariku terus diutang di masalah macam-macam terus. Was tambah bulat meneh kan, tambah bulat terus. Bariku proposal gak cair, bingung meneh macam-macam lah. Dia jago bupati kalah, macam-macam mas rembulan. Nah, kulo alhamdulillah tidak ngalami itu semua, jadi rapati bulat kulo. Jadi cara kulo niki mun tengah-tengah. Kita ya yakin nak awal surat itu gak bisa dimaknai. Tapi ada kemungkinan makna kira-kira kata Ibnu Abbas seperti itu. Kayak orang mengajari huruf hijaiyah terus bilang ini huruf kamu harus menguasai A sampai Z. Misalnya kalau Indonesia bilang kan kamu kalau ingin tahu bisa baca koran atau buku harus menguasai huruf A sampai Z. Lah kira-kira orang Arab dia bilang kamu harus menguasai alif sampai ba, alif sampai mim. Karena alif, lam, mim, nun, wawu, lam, mim itu khas wong Arab. Lam, mim kan sudah huruf akhir. Napa lam, mim, nun, wawu, hamzah ya. Nah, makanya kata-kata tafsir Tobari beberapa lafaz yang disebut itu agak awal akhir. Misalnya Yasin pakai huruf akhir ya, terus alif huruf nopo awal, terus misalnya Ain punya kelebihan huruf halak itu ada beberapa khas-khas yang bisa diduga kira-kira seperti itu. Kira-kira seperti itu. Meskipun tidak ada al maknal murad, makna yang dikehendaki. Yang dikehendaki ya majmu'nya tadi. Kalau kamu ingin baca koran atau baca buku, maka kamu harus menguasai A sampai Z. Maksudnya A sampai Z bukan ABC sampai Z. Ya kira-kira seperti itu. Ya, maksudnya maknanya adalah ya rangkaian yang bisa disusun menjadi kalimat atau kata-kata. Paham sih kalau maksudnya? Nah, jadi cuma tafsir Jalalain karena dia tafsir ringkas, dia tidak mau resiko. Kira-kira penggemarnya sampean-sampean ini kiai, jadi pokoknya Allahu alamu bimuradihi kita ngono ae kok repot pokoke mulai ngarep nganti guri. Tapi sebenarnya Imam Suyuti itu hanya ketika ngarang Jalalain bilang begitu. Di kitab-kitab yang lain yang besar tidak seperti ini. Nah, karena jenengan tidak punya kitab itu ya milih yang punya saja gitu. Bismillah iki wae kok repot apa? Kok repot ya milih sing Allah alam napa bimuradihi bidzalik. Jadi paham gitu. Terus niki peringatan ke jenengan kula terus Quran itu bisa dijelaskan. Lan ngantos sak mangke niku tiang-tiang kafir sekalipun mboten saged Kang. Seperti kemarin saya melihat berita-berita di Inggris di Vatikan seperti itu. Barokah Quran bahasa Arab niku sudah luar biasa. Makanya kata pakar-pakar dunia sekarang kan banyak pakar-pakar yang pinter bahasa Inggris yang ngajar S3 di Belanda, di McGill, di Kanada. Itu sekarang tuh paling bangga kan, Quran ijek bahasa Arab paling bangga. Karena misalnya nyari manuskrip atau yang asli dari teks Injil yang bahasa Ibrani sudah kesulitan. Injil tertua ditemukan tuh 400 tahun Masehi. Padahal Yesus itu 2000 tahun yang lalu. Sementara Quran sekarang sudah 1437 masih bahasa Arab. Jadi gampangane cara nerangno Quran itu gampang. Muhammad wong Arab, kalamu wae bahasa Arab. Lah misale kan nerangno Yesus iku wong Ibrani, Injile bahasa Indonesia. Basa Jawa. Kok ning Papua ya basa. Wong kon golekno sing bahasa Ibrani ndi? Pokoke ana. Lah ya ning ndi? Pokoke ana. Lah lucune dicari di Ibrani saja di Israel sana. Ya wis ra ono sing ning negara bahasa Ibrani wae. Lah ya barokah je asli wae, sekedar asli bahasa Arab wae wis ketok asline gitu. Paham lho maksud? Paham ya? Apalagi sejarah dokumentasi itu mulai turun sampai sekarang dimusafkan sehingga ada bukti otentik napa di mushaf.